Аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарӕггӕнджытӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ дунеон эстрадӕйы бирӕ сты. Фӕлӕ дзы уӕддӕр нӕхицӕн кӕйдӕрты рахицӕн кӕнӕм, нӕ цӕст сыл ӕрӕвӕрӕм. Афтӕ рауад мӕ абоны уазӕгӕн дӕр. Йӕ ном Ирыстоныл раджы айхъуыст. Фӕндаг ссардта куыд Хуссар, афтӕ Цӕгаты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Уӕрӕсейы цӕрджытӕн дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Йӕ хъӕлӕсы зӕлтӕй иу хатт чи фехъуса, уый сӕ нал ферох кӕндзӕн. Йӕхӕдӕг та куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй ӕгӕрон уарзтӕй уарзы зарӕг, уымӕй фылдӕр та йӕ адӕмы. Чи у, уый цалдӕр минуты фӕстӕ базондзыстут. Тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын Бекъойты Ваномӕ. Ӕрбацыди. Вано, ӕз дӕм рагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Мӕнӕй мӕ уазӕг. Алы боны гас нӕм цу. Рахиз дӕ хорзӕхӕй ӕз дарӕх кӕнон. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис, Вано. Бузныг, все, дзӕбӕх. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай? Тынг ӕнцонтӕй. Сыргон мын у дӕ уынд. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Бузныг. Тынг хорз ролыхтӕн куыстӕй. Мӕ сымахмӕ дӕр. Ныхӕстӕм не рхаудзӕн? Нӕй, нӕй, рауагътой. Ой, мын зыдтой, кӕдӕм цӕуыс, уый, нӕ? Уый. Ой, мын уӕлдай ӕхсызгон у, кӕд ӕмӕ махмӕ ахӕм хорз адӕмы зӕрдиагӕй ауадзынц, уӕд. Вано, ер дӕу чи нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн ис Цӕгат Ирыстоны дӕр, Хуссары дӕр. Базыдтой дӕ Уӕрӕсейы аивадуарзджытӕй бирӕтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ бафӕрсгӕ нӕй, иугӕр зарӕггӕнӕг дӕ, иугӕр дӕ репертуар хъӕздыгдӕр кӕны, дӕ аивадуарзджытӕ фылдӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕхицӕн хӕсыл нымайыс дӕ репертуарыл кусын ӕмӕ зарджытӕ ӕвзарын. Куыд ӕй зонын, чи дӕ зоны, йе рдӕм чи фӕхъусы, уыдонмӕ дӕр ахӕм хъуыды сӕвзӕры, стӕй мӕхимӕ дӕр, ома, мӕнӕ мӕм фылдӕр зарджытӕ уа, зӕгъгӕ, хӕлоф нӕ кӕныс зарджытыл, фӕлӕ ӕвзаргӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цавӕртӕ? Ну, ӕз розӕггӕ, ӕз кӕд саразон иу зарӕг, дыууӕ зарӕг, уӕд хорз. Уый тыххӕй мӕ азтӕккӕ дӕр Плиты Муратимӕ аразӕм зарӕг, ӕмӕ сӕмӕй ма фӕцӕуын ӕртыккаг аз ацыди, куыд ӕй аразӕм. Уый тыххӕй мӕ йӕ цалынмӕ уый уагмӕ ма бакӕнон, цӕмӕй мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр байдасӕн, уӕдмӕ ӕз уыцы зарӕг нӕ рауадздзӕн. Мӕ уый тыххӕн стӕй зарӕг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ ссӕуа, уый тыххӕн мӕ кӕд ис чидӕр ныффыста, уӕд ӕй ста хъуамӕ райдауон зарын. Мӕ хъуамӕ зарун Иннӕтӕ дӕ куыд бамбарой? Цалынмӕ сӕрон, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ уззорӕг. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ ссӕуа, уӕд ӕй ӕз адӕммӕ дӕр нӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн уззорӕг. Мӕ фыццаг дӕр мӕхи зӕрдӕмӕ хъуамӕ ссӕуа, мӕ хъуамӕ мӕ уды бауарзон уззорӕг, мӕ стӕй та адӕмӕн райхалон. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у, мӕ алы зарӕггӕнӕг дӕр афтӕ хъуамӕ хъуыды кӕна. Ӕрмӕст уый нӕй, мӕ мӕнӕ саразун, азарун, ну, раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ кӕд афтӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсыс зарӕджы ныхӕстӕм дӕр, стӕй дӕ зӕрдӕмӕ куыд бахъара, уымӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, барӕнӕбары адӕймаг февзары ӕмӕ вӕййы зынаргъдӕр чи у, мидисджындӕр кӕй нымайыс, ахӕм зарджытӕ. Йе дӕхӕдӕг дӕр равзарыс, дӕ репертуары чи ис, уыдонӕй исты зарджытӕ хицӕн кӕныс? Афтӕ цы схонӕм? Ну, ӕз тӕккӕ ис мӕ репертуары, значит, патриотикон зарджытӕ. Уый иузинад Биазыр Талламнӕй ныффыста дыккаг зарӕг у Галуанты Людӕйы ӕмзӕвгӕйыл мӕ Сагкаты Валерӕйы музыкӕйыл «Реквием» хуыйны уый та. Ӕмӕ ма ноджы иу зарӕг Дудайты Чермены ӕмзӕвгӕ «Стряхните пыль с черкеса костяной» уый та мын музыкӕ ныффыста Харебаты Вадим. Мӕ ма кӕд эстрадон зарджытӕй, уӕд мын ис ног зарджытӕ, афтӕ сӕ схонӕм, уый куыд худут мӕ сӕстытӕ худут ӕмӕ уарзт дӕр ис. Уым та Тадтаты Мадинӕ сӕ ныффыста. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй, куыддӕр фӕзындтӕ сценӕйыл, куыддӕр дӕ адӕм базыдтой, куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыл афтӕмӕй баззади уыцы ном «Ӕз уарзын дӕу». Бекъойты Вано дӕр дзурын нал хъӕуы. Ӕз уарзын дӕу зӕгъ, ӕмӕ адӕм ӕрхъуыды кӕндзысты, чи уыди, уый. Ныр дӕр ма афтӕ у, нӕ? Адӕм дӕ афтӕмӕй бахъуыды кодтой. Ну, афтӕ у, ирын дӕр ма афтӕ у. Ӕмӕ иу уарзыс уыцы зарӕг? Куы нӕ уарзын, уый тыххӕй мӕ ус зарӕгмӕ куы йӕ фехъусын, уӕд мыл сразу ме взонгӕ бонтӕ рымысын. Шалхатт йӕ зарыдтӕн, нӕ зон, банымайӕн дӕр сын нӕй. Уӕд Хуссарӕй ӕрсыдтӕн, мӕ Аркадий Царионтимӕ базонгӕ дӕн. Тынг хорз адӕймаг уыди, тынг тынг хорз мӕ райста мӕ мӕнӕ Цӕстуарзон уыди, нӕ? Йӕ цӕстуарзта иннӕтӕм. Цыдӕр нахуыр фӕлмӕн адӕймаг уыди. Мӕ мын тынг баххуыс кодта. Мӕ усы зарӕг Джыккайты Хсарӕй райстам. Уый Джыккайты Хсары зарӕг у. Мӕ мӕ Аркади та аранжировкӕ сарӕзта. Афтӕ райгуырди уыцы зарӕг дӕр. Ӕмӕ кӕддӕр афтӕ интервьютӕй иу афтӕ бакастӕн дӕуӕй, ома куыддӕр райгуырдтӕ, афтӕ зарын райдыдтай. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бынтон раст ныхас, ну? Нӕ хъуыды кӕнын. Хӕрзгыццылӕй, Ну, сагӕй нӕ хъуыды кӕнын. Ну, кӕд байдыдтон зарын, уый нӕ хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ ну, бынтон чысылӕй байдыдтон зарын. Скъоламӕ дӕр нӕма нӕ ссыдтӕн, афтӕмӕй. Ӕмӕ иугӕр зарӕджы кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыдис дӕ зарӕггӕнӕг суӕвын? Мӕ, мӕ фыццаг бӕллиц уыди уый, цӕмӕй сон зарӕггӕнӕг мӕ нӕма дӕр ус хохылсӕн. Ну, мӕхуыдтӕг ӕз раст зӕгъгӕ, нӕма мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нӕма ну, Цыдӕр ма аивдзӕн. Нӕ, ницы ӕнтыстытӕ, нӕма уадиссаг ницы нӕ уыди. Мӕнӕ ма хъӕуы кусын, мӕ кусын, цӕмӕй мын мӕ чысылы бонты сыбӕл ис уыди, цӕмӕй уый мӕ къухы бафта. Вано, йер афтӕ зӕгъыс, нырма мӕ къухы ницы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, зӕгъгӕ. Дӕуӕн ацы хъуыддаджы сфӕлдыстадон фӕндагыл ӕнтыстдзинӕдтӕ цы сты, цӕмӕ бӕллыс? Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, ну, раззагӕ им шы консерватория фӕдӕн, нӕхъӕн Уырысы хуыздӕр кӕсы охӕн фӕдӕн. Ну, мӕхимӕ куы байхъусын, нӕ, форсырдыги, уӕд таджы фехъусын шыдӕр минустӕ. Мӕ та сыл уыдоныл хъӕуы кусын, мӕ дӕм афтӕ кӕсы. Ашы зарыны хабар афтӕ мӕ дӕм афтӕ кӕсы, мӕн ӕмӕ мӕн ӕмӕ мӕн ӕмӕ уый сахуырджынӕн мӕ все. Мӕ та сыл стӕй къумӕ кусай, мӕ та стӕй ног сӕлдар кусай, мӕ та ну афтӕ у. Афтӕмӕй дӕ курдиат ирддӕрӕй-ирддӕр кӕндзӕн, нӕ? Ну, как бы О, ер ӕрдӕбон дӕ зарджыты кой скодтай ӕмӕ ранымадтай иудзинад, реквием, стряхните пыль с черкесок. Фӕлӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, абон дӕр ма йӕм хъуыстон, иудзинад. Чидӕртӕ ма иудзинады сидт хонынц. Ӕмӕ кӕддӕр афтӕ загътай, ома, дам, ацы зарӕджы ныхӕстӕм куы байхъусай, уӕд сӕ мидис тынг арф у ӕмӕ дзы базонӕн ис ирон адӕймаджы удыхъӕд дӕр, ирон адӕмы миниуджытӕ дӕр, ӕмӕ дзы зонд дӕр рахӕссӕн ис, стӕй ӕцӕгӕйдӕр сидты хуызӕн. Ерӕй чи нӕ хъуыды кӕны, уыдон зарӕгмӕ куы байхъусой, уӕд ӕй бамбардзысты, фӕлӕ мӕ дӕуӕй фехъусын фӕнды. Уыцы сидт цавӕр у? Ды цавӕр сидтимӕ дзурыс адӕммӕ? Ӕз адӕммӕ дзурын ахӕм сидтимӕ, цӕмӕй ирон адӕймаг мӕ в принципе ирӕттӕ алы хатт дӕр сӕхи сӕхуыдтӕг сӕфтой. Мӕ мӕ уыцы зарӕгӕй фӕнды зӕгъын, цӕмӕй кӕрӕдзи мо фхӕрӕм, цӕмӕй кӕрӕдзи форсмӕ лӕууӕм, кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзийы хорз хабӕрттыл цин кӕнӕм, фӕлӕ сыл Ныр афтӕ не стӕм? Нӕй. Ну, ростӕй куы зӕгъӕм, ӕд не стӕм афтӕ. Уый тыххӕй мӕ саст уырзыгой стӕм афтӕ. Нӕ зонын. Ну, ӕз афтӕ кӕсын адӕммӕ, уӕддӕр мӕ мӕ фылдӕр хатт вӕййы афтӕ. Мах цы адӕймаг куы уай, нӕ, цыфӕнды хорз адӕймаг куы уай, уӕддӕр ын ссардзыстӕм йӕ иу. Ӕвзӕр миниуӕг ӕмӕ йын йӕ хорз миниуджытӕ ферох кӕнджыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст нӕу ӕмӕ хъуамӕ хатыр кӕнӕм, кӕд ус адӕймагы мидӕг ӕвзӕр миниуӕг ис, уӕд ын ӕй хъуамӕ мах ныббарӕм. Мӕ уый мидӕг уыджӕй махӕн нӕ тых. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр сусӕггаг нӕу, адӕмӕн сӕ тых иудзинады ис. Кӕй зӕгъын Ӕмӕ ды дӕр басӕтдзынӕ ууыл, стӕй йӕ се ппӕт дӕр зонынц. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ исты ӕвзӕр хабар куы рцӕуы, исты зындзинад, уӕд ӕрбангом вӕййӕм. Уӕд кӕрӕдзийы дӕр уарзӕм, уӕд иумӕ иу тымбыл къухы хуызӕн вӕййӕм. Усы зарӕг ма ахӕм ныхӕстӕ дӕр ис, мӕхи нӕ фӕхонын къуыдайраг, дыгур чысайнаг уый ды зон, фӕлӕ хонын мӕхи ирон. Ӕмӕ знаг куы рбацӕуа, уый мах нӕ фӕрсджын. Ды дыгурон дӕ ӕви чысайнаг дӕ, ӕви къуыдайраг дӕ, ӕви ирон дӕ, цы дӕ, нӕ дӕ фӕрсджын. Знаг ӕрбацӕуджинмӕ мах уый хатдзӕгджынӕн, ну, раст куыдӕй загътат, нӕ иудзинады иннӕ тых, не мбарындзинады, нӕ уарзондзинады. Мӕ уый куы уай, уӕд ирон адӕймагыл тыхгӕнӕг нӕй. Стӕй ма, куыдӕй зӕгъон, кӕд махӕй чидӕр афтӕ не хсӕн, кӕд исчи хорз, хорз усы дӕр хабары мидӕг нӕ, уӕд ӕй мах уымӕ сисӕм ӕмӕ йӕ ӕмткӕй адӕмӕй размӕ кӕнӕм. Фӕлӕ арӕх куыд вӕййы афтӕ, мах афтӕ ачахсӕм, расордӕм, мӕнӕ ма мӕ сурбыл кӕдӕм тырныс, размӕ дӕ уым хъуыддаг нӕй. Мӕнӕ имӕ уый раст нӕу. Хъуым ауазай, мӕн наоборот ӕххуыс кӕнай. Куыд дӕ бон у ӕххуыс ын кӕн, поддержка йын кӕ. Мӕ райсом стӕй ус адӕймаг ӕрсӕвджыйни фӕстӕмӕ йӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ схъомыл кӕнджын ноджы дӕс ахӕмы. Астӕусы дӕс та схъомыл кӕнджысты сӕдӕйы. Ер ды дӕхӕдӕг, уӕддӕр дӕ адӕм базыдтой, нӕ, уӕддӕр дӕ ном айхъуысти. Афтӕ зӕгъ, сӕххуыс кӕнын хъӕуы. Дӕхӕдӕг ӕххуыс фӕкӕныс? Ӕви нырма дӕ фадӕттӕ ахӕм уӕрӕх нӕма сты? Мӕ фадат, мӕ фадӕттӕ нӕма ахӕм не сты, цӕмӕй афтӕ зӕгъон ерынмӕ ӕххуыс кӕнын, фӕлӕ мӕ бон цы уйы, уый нӕй никӕмӕн зӕгъджын. Ерын-иу Мӕскуымӕ дӕр кӕд исчи рцыд, ӕз мӕхуыдтӕг Мӕскуымӕ куы ныццыдтӕн. Раст зӕгъгӕ, мылом нӕ бирӕтӕ худгӕ дӕр кодтой. Цы никуы загътой, ӕнӕ зосӕджы Москвамӕ ахуыр кӕнӕм консерваторимӕ. Мӕ мыл худтысты. Раст нӕ куы зӕгъон, Стӕй бирӕтӕ куы рыздӕхтысты уже Москвамӕ чысти, уыдон-иу зыдтой, хъуыды дӕр ма кӕнут, сымах ничи не стут, цӕмӕй сымах уым ахуыр кӕнат, уым мӕм ничи байхъусджын, иншалла 100 доллар йӕ джипы ма нывӕры, ахӕм ныхӕстӕ. То есть состой нӕ. Фӕлӕ мӕнӕн цыдӕр цель куы уай, адӕм ӕз босаджынӕн. Мӕн ныччыдтӕн Мӕскуымӕ, ныччыдтӕн мӕ мӕ не зонын, афтӕ ма истой, мӕ не зонын, кӕйдӕр лӕппутӕн кӕцыдӕр тынг тынг хорз ма истой. Уыйонг ма истой хорз ӕмӕ мӕм документтӕ дӕр нӕ уыди, мӕ нӕ документтӕй бохтой экзаментӕ, мӕ уый нӕй гӕнӕн. Мӕ ма сӕрӕй ахуыр кодтон подкурстыл, мӕ подкурстӕн хъуыди фидын нал ӕй хъуыды кӕнын, 60 тысячи уыдысты ӕви 30 тысячи уыдысты, мӕ уыди 2008 год. Мӕ ну, хӕсты фӕстӕ нӕ уыди уый фадат. Мӕ ӕз декъонмӕ бастӕн зӕгъын, афтӕ хӕсты фӕстӕ стӕм мӕ зӕгъын, мын уый фадат нӕй, цӕмӕй уын е нӕ бафидон мӕм зӕгъын, азы кӕрон бафидджын. Мӕ мӕ афтӕ фалӕ мӕ ракодта, мӕ мын афтӕ, ды дам мын ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕн, мӕ дам дӕ ӕхца фидын нӕ хъӕуы. Мӕ ну дзы ус хабӕрттӕ, ну, куыд ферох кӕнон. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уый дӕ хъӕлӕс фехъусгӕйӕ, дӕ курдиат фенгӕйӕ, ахӕм фӕлмӕнзӕрдӕ разындысты ӕмӕ дын фадат радтой ахуыр кӕнынӕн? Ӕви дӕхӕдӕг ахӕм ӕргом ӕнӕхин адӕймаг ӕмӕ дыл баууӕндыдысты? Нӕ йӕ зонын. Ну, куы сын-иу азарыдтӕн, уӕд мӕм-иу тынг фӕлмӕн сӕстынгасӕй ракастысты. Мӕ-иу Зураб Соткилава фыццаг уымӕ басыдтӕн, уый мӕм хъуыста. Мӕ мӕм уый вообще, ну, куыд дын ӕй зӕгъын, иннӕтӕ дӕр ирӕттӕ, гуырдзиӕгтӕ. Мӕ афтӕ ӕд кодтон. Зӕн куыд ма исчи. Дӕхимидӕг тыхстӕн. Куыд уджин, суджин. Фӕлӕ мӕ тынг фӕлмӕн айста, нӕуи. Уый уыди, нӕма уыди июнь 2008 года. Мӕ тынг фӕлмӕн айста, вплоть до того мӕ мӕм куы байхъуыста, уӕд сыстади, ӕрбацыди мӕ мын фӕхъӕбыстӕ кодта. Кӕс-ма. Мӕ зохӕн диссаг кодта. Зураб мӕ хъӕбыстӕ кӕны мӕ мӕнӕн та зырдтой ам Шолымӕн йӕ джиппы хсӕмонӕттӕ сӕ мӕ зум иу сом дӕр никуы никӕмӕн нӕ бафыстон. Уый тыххӕй мӕм нӕ зонын сӕ, фӕлӕ мӕм иуылдӕр тынг дзӕбӕх мӕ истой иуылдӕр. Фӕлӕ стӕй даже мновтӕ пиши заявление мой класс, афтӕ базыдтам мӕ зум ахуыр кӕнджынӕн. Фӕлӕ рыздӕхтӕн Ирыстонмӕ, ӕрсыдис август, хӕст, ӕмӕ сентябры куы ныццыдтӕн фӕстӕмӕ, уӕд мын салам дӕр нал зардта. Мӕ диссаг ӕркасти. Ну, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цы фӕнды ма рцӕуа, ис исключенитӕ. Ис дӕн ӕз, ис ӕндӕр адӕймаг. Мӕ ин усод адӕймагӕн си дихкӕнинаг. Мах стӕм аивад адӕм. Мӕ кӕд мах нӕ хабары кӕрӕдзи ӕмбарӕм, алцыдӕр у хорз, уӕд Хо, ӕз дӕр куыд уын ӕй зӕгъон, бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕрцыди мӕныл дӕр, нӕ? Ин хӕсты хабӕртты схъомыл дӕн. Ӕмӕ ин афтӕ зӕгъон, мӕ удыл сӕ хуыйын, афтӕ дӕр нӕ зӕгъджан, фӕлӕ мӕнӕ иттӕ нӕй. Сӕмӕ ӕз именно цыдӕр адӕймагӕй мӕ удхӕссӕг уынон, афтӕ нӕй. Хӕсты кой скодтай ӕмӕ фарста айстай. Хӕцӕнгарз дӕ къухтӕм райстай? Бахъуыдтӕ? Уӕди афтӕ, 2004 годы ме мбӕлттимӕ уыдтӕн ӕз дӕр уым Шолыммӕ. Ну, уый размӕ бынтон сывӕллӕттӕ мӕм 2004 дӕр сасыди. 19 Мӕнӕ хӕсты азты та, 2000 азы цауты. Нӕ, нӕ уыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ Мӕскуыйы ӕрсыдтӕн уӕд. Как раз Мӕскуыйы ӕрсыдтӕн мӕ ин ныччӕвӕн нӕ уыди. Ӕз уже хӕст байдыдтон. Ныччыдтӕн Жауйонг, ныччыдтӕн мӕ уым гыццыл фӕдӕн мӕ мидӕмӕ Цхинвалмӕ нӕ уагътой. Мӕ ин ин уым лӕу мӕ ну бирӕтӕ ныччыдысты мӕ уым лӕууыдысты мӕ дам хӕсыдтӕн мӕ мӕм афтӕ кӕсы уый ну раст нӕу ин Ӕмӕ уӕддӕр хӕстон цауты хӕцӕнгарз райсын дӕ бахъуыд, хӕстон цаутӕн ӕвдисӕн уыдтӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, ды дӕхицӕн уырдыгӕй цавӕр зонд рахастай? Ӕвӕццӕгӕн ыл хъуыды кодтай уӕддӕр, ӕнӕ уымӕй нӕ уыдаид. Куыд дын ӕй зӕгъон, инджы къуымӕру хӕссын, уым хорзӕй ницы. Ницы ис. Куыд, фӕлӕ йӕ рост куы зӕгъон, мах никӕмӕ бостыстӕм, мах никӕй хӕзормӕ бостыстӕм, мах никӕй хӕзор байстам, никӕй бинонты ныццагътам. Фӕлӕ, дам, знаг куы рбассӕуы дӕ хӕзормӕ, уӕд дӕ фӕнды, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр сисджынӕ мигӕнӕн дӕ къухмӕ. Ӕмӕ бахъахъхъӕнджынӕ дӕ бинонты, дӕ адӕм, дӕ хӕзар. Зын у, Ирӕй куы мбарай, хъӕуы дӕ хӕцӕнгарз райсын, ӕмӕ чи зоны, нӕмыг суадзын, уӕд зонд уый кӕрды, зын нӕу? Зын у. Ну, Фӕлӕ бинонтӕ бахъахъхъӕнын, ӕвӕццӕгӕн... Уый фыццаг бынаты. Ин ӕз уӕддӕр дӕн аивады кусӕг. Мӕ ӕз Ӕз афтӕ ӕмбарын мӕ астӕккӕй цивилизованный мир сӕрӕм, нӕ мӕ любой хабар дӕр хъуамӕ скъуыддзаг кӕнӕм ныхасӕй. Ныхасӕй. Дипломати. Мах ин ӕрбацыдысты, нӕ иу хатт уыди хӕст, иннӕ хатт уыди хӕст, ӕртыккаг хатт, цыппӕрӕм хатт. Маджы срамбылдтой, кӕннод уыдон, кӕннод, фӕлӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Сымах уӕхи хъахъхъӕд. Махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди мӕ усы хӕстыты фӕрсы сос фӕстӕмӕ олӕуыдыстӕм. Нӕ, Хуссары. Толӕйӕ куы райсӕм, уӕд ужеджы джаз-бенд уыди, рок-группӕтӕ уыди, Тынг развитый уыдыстӕм любой, любой направлении дӕр аивады. Мӕджы абоны бон та ницы. Хуссар. Ну, исчи, афтӕ зӕгъӕн нӕй ма ницы. Исчи, фӕлӕ, то есть, сос фӕстӕдӕр алӕууыдыстӕм. Ирын та ногӕй, мӕнӕ фыццаг къахсӕфтӕ кӕнӕм. Ӕви у ӕвзӕр хӕст, ӕви у ӕвзӕр, стӕй сос адӕм, сос кӕстӕртӕ фӕмардысты. Мӕ Ну, иу ныхасӕй ницы хорзӕй у. Йӕ фыдыуӕзӕгыл ӕз дзырдтам, райдыдта йӕ кой кӕнын. Ӕмӕ фыдыуӕзӕг уый райгуырӕн зӕхх, дӕ хӕдзар, мад ӕмӕ фыд. Арӕх фембӕлут? Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уым вӕййынц, ды та ам. Нӕй, мӕ мад дӕр ам и. Ну, мӕ фыд фӕхъуыди 2010 азы. Мӕ хотӕ дӕр иуджы Цхинвалы чынджызыд, иннӕ ам, Цӕгат Ирыстоны. Мӕ куыд алы бон дӕр ӕмбӕлӕм. Вано, дӕ фыды кой скодтай ӕмӕ мӕ бафӕрсын фӕнды. Адӕймаг цас хистӕр кӕны, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ныййарджыты хуыздӕр ӕмбары. Ӕмӕ йын кӕддӕр 10, 15, 20 азы размӕ цы дзырдтой, цы загътой, уый йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы ӕмӕ йын аргъ дӕр ӕндӕрхуызон кӕны, кӕнӕ та йын свӕййынц царды нысан дӕр ӕй схонӕм, нӕ? Райсы йӕхицӕн уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ фӕзӕгъы, Йӕ бамбӕрстон ӕмӕ ныр афтӕ кӕндзынӕн, афтӕ цӕрдзынӕн. Ды лӕппу, нӕлгоймаг, фырт ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыды ныхӕстӕ арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕныс. Вӕййы афтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ куыд, ну, ну, сытӕ мын иу зыдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ-иу сӕ иу хъусы богътон, иннӕ-иу сӕ рохтон, нӕ хъуыстон. Фӕлӕ ин сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбарын, уый тыххӕй мӕ мӕхицӕн дӕр кӕстӕртӕ рӕзы. Мӕ ӕз исты куы бауайзӕф кӕнын, уӕд ну, автоматически Дӕхи ӕрхъуыды кӕныс, нӕ? Что мӕнӕн дӕр кӕддӕр мӕ фыд ахӕм уайзӕфтӕ кодта. Ӕмӕ йӕ цавӕрдӕр ныхас арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕныс? Ӕмӕ кӕд уыд, ма нын ӕй ма басусӕг кӕн. Цы мын и загъта, ин нӕ нӕ йӕм хъуыстон, мӕ мын афтӕ ома дам Иу дам базысмӕ дам, иннӕ разысмӕ дам, афтӕ нӕй гӕнӕн мӕ дам, дынӕтчыгӕн иу хъус сыхгӕнджынӕ, цӕмӕй дам информаци ма Афтӕ бирӕ стӕртӕ, фӕлӕ ин куыд лӕг рӕзы, астӕл ссӕуы, афтӕ афтӕ фарстатӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ сӕ, ну... Фӕндид дӕ йемӕ аныхас кӕнын, фӕлӕ бафӕрсын, Афтӕ сӕ цӕмӕй йемӕ аныхас кӕной, кӕмдӕр же зонд, зондӕй бафӕрсой, нӕ, мӕ мӕнӕн та куыд саразон. Мӕ, ну, ахӕм, фӕлӕ уӕддӕр бынтон уыдтӕн, бынтон ӕвзонг дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ лӕг усы хабӕрттыл нӕ хъуыды кодта, цӕмӕй ӕвсыйдыл ид кӕнын афтӕ фӕсмон, цӕмӕн нӕ ныхас кодтон фылдӕр йемӕ сордыл. Ну, афтӕ нӕм фӕкӕсы ӕмӕ ӕдзухдӕр нӕ фарсмӕ уыдзысты, нӕ, хъыгагӕн. Ӕмӕ уӕддӕр уарзондзинад дӕр, фыдмӕ дӕр, мадмӕ дӕр, хотӕм, фсымӕртӕм Иннӕрдыгӕй та дӕхи бинонтӕм. Ӕмӕ иугӕр программӕйы райдиан загътам, дӕ адӕм дӕ цӕмӕй базыдтой, уыцы зарӕг «Ӕз уарзын дӕу», уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ равзӕрстай дӕхицӕн цардӕмбал дӕр. Нӕ? Зарыдтӕ йын уыцы зарӕг? Нӕ, нӕ, ну, Ола, мӕз ин афтӕ нӕ уарзын дзорын. Ӕрмӕст сценӕйыл. Афтӕ зӕгъун мӕ мӕнӕ, ну, куд, да. Куд, куд ӕй зӕгъун? Уырыссагау романтик нӕ дӕ, нӕ? Афтӕ дӕр ӕй схонӕм? Куд бынтон романтик нӕ дӕн, как это, чингуыты куыд фӕфыссынц, афтӕ нӕ дӕн, фӕлӕ мын вӕййы ахӕм настроени дӕр. Алцыдӕр настроение зависит кӕны. Стӕй куы уарзай, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ базыртӕ зайы, мӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй рӕсугъддзинад лӕвар кӕнай, нӕ? О. Мӕнӕ уымӕй дӕр нӕй. Рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнӕн лично мӕ бон нӕу. Ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстай дӕхицӕн цардӕмбал ӕмӕ дӕ фидӕны кӕстӕртӕн хорз мад? Ӕвзаргӕ та кодтаис, нӕ? Мӕ Ме ӕз не мбарын, куыд ӕй хъуамӕ ӕвзарай, уый. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ йӕ бамбӕрстай, ома? О, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, райдыдтам ӕмбӕлынмӕ, стӕй рӕстӕг рацыди мӕ йӕ бамбӕрстай, что мӕнӕ йӕ уд рӕсугъд у, фӕлмӕн, рӕсугъд миниуджытӕ мис. Фыццагдӕр, ну, ӕз уарзын сыгъдӕгдзинад. Мӕнӕн уый тынг сӕйраг. Миддунейы ома? Ӕви царды мидӕг? дӕр мӕ сорды дӕр. Офтӕ, сӕмӕй офстӕр хъуымӕ уарзын. Ну, ӕз офтӕ уарзын. Не ӕз. Уый мын тынг сӕйраг у. Стӕй, ну, уыди мын ахӕм хабӕрттӕ дӕр мӕн, например, ну, дӕ зӕрдӕмӕ чидӕр фӕсыди, фӕлӕ, ну, куыддӕр стӕр фӕхатыдтӕ кӕнон. Даже мӕн офтӕ ихот йӕ ныхтӕ сыгъдӕг уатмӕ уже. Кошмар. Ӕмӕ дын никуы фӕзӕгъы, уӕд демӕ зындзӕрӕн адӕймаг дӕ. Мӕнӕй ӕвзӕрдӕр. Уый ноджы тынгдӕр уарзы. Рыджы мур кӕм фены, уымӕй асӕрфыны. Ӕмӕ ныр дӕхицӕн та кӕстӕртӕй цы ис? Дыууӕ лӕппумӕ мын чызг ис. Ӕртӕ дын сты. Чызг кӕстӕр? Нӕ, чызг хистӕр. Ӕмӕ ногӕй та дӕу дӕр афӕрсон, афтӕ фӕзӕгъынц, фыдтӕ, дам, чызджыты фылдӕр уарзынц. Афтӕ у? Сывӕллӕттӕ, сывӕллӕтты иннӕрын хуызон уарзы. Сен... Фӕлӕ чызджы хъулон фӕкӕныс, нӕ? Ну, может быть. Айн, мӕ хо афтӕ нӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон. Ну, мӕнӕн ӕмхуызон мын сты. Мӕ иумӕ куы вӕййут уӕ сывӕллӕттимӕ, ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕд дӕ сабибонтӕ нырма ӕрыгон дӕ ӕмӕ сӕ хорз хъуыды кӕныс. Уӕ уӕгъд рӕстӕг куыд арвитут сывӕллӕттимӕ? Иннӕ афтӕ фадат куы вӕййы, уӕд ассӕм, кӕм паркмӕ бассӕм, кӕм горӕты фӕсфӕд ассӕм, нӕ рӕстӕг арвитӕм афтӕ ин кӕд ис мӕнӕ цирктӕ цыдӕртӕ ссӕуы афтӕ. Афтӕ горӕтӕй ӕддӕмӕ арӕх нӕ фӕсӕм, уый тыххӕй ӕмӕ куыддӕр сывӕллӕттӕ цалынмӕ гыццыл сты, иу иннӕ О, сӕхиуыл фӕхӕцой, нӕ? Хо. Ма сыл цас цӕуы, цастӕ сыл цӕуы? Чызгыл ссӕуы 15, мӕ лӕппутыл та ссӕуы, ну, почти фондз мӕ почти ӕртӕ. Тагъд дын чындздзон чызг уыдзӕни. Ахъуыды йыл кӕныс ууыл? Ну, Ӕви йӕм нырма сывӕллоны цӕстӕй кӕсыс? Ну, сывӕллоны цӕстӕй кӕсын, фӕлӕ... Цӕй тыххӕй дӕ афарстон, ома уӕ рӕстӕг иумӕ куыд фервитут, зӕгъгӕ. Программӕйы райдиан ныхас кодтам, ома адӕм аивтой, нӕ? Сӕ миниуджытӕ дӕр гыццыл фендӕрхуызон сты, кӕрӕдзимӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Ды та, зонын ӕй, ирон адӕмы тынг уарзыс. Хицӕн сӕ кӕныс, иннӕтӕй хъулон сӕ кӕныс, уый сусӕг дӕр нӕу. Кӕддӕр мын чидӕр афтӕ загъта, ӕмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр, дам, Вано уарзы зарын, уымӕй фылдӕр та уарзы йӕ адӕмы. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ цӕмӕй адӕм рауайой, адӕмы рӕгъы ӕрлӕууой, цӕмӕй хорз адӕмы ӕмрӕнхъ уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы хъомыл кӕнын. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, иумӕ куы вӕййут, уӕд уӕ рӕстӕг куыд арвитут? Улӕфын, о, уый ӕнӕмӕнг хъӕуы, нӕ, ома сывӕллӕттӕн дӕр рӕсугъддзинад ӕвдисын хъӕуы, амонын, хъӕлдзӕгдзинад лӕвар кӕнын. Фӕлӕ уыимӕ сын ды, ӕвӕццӕгӕн, кӕныс семӕ хъомыладон куыст дӕр. Цӕуыл сӕ ахуыр кӕныс? Цавӕр хъуамӕ суой? Ин мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллон Сосландиимӕ куы журай, уӕддӕр аразджын уый сывӕны. Кӕдӕй уынӕмӕ ӕз мӕхимӕ нофтӕ дарын, уӕд уый дӕр йӕхи дарджин офтӕ. Фӕлӕ йын сӕ зындӕргъуызон куы журон, уӕддӕр нӕ дарджин уый офт. Фӕлӕ мӕнмӕ кӕсджи ӕз мӕхи куыд дарун? Мах шы премьер дӕттӕм нӕ кӕстӕртӕн, ахӕмтӕ уыдысты. Мӕ ууыл дӕр тынг фӕхъуыды кӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шы хуызӕн суыдысты. Мӕ ну, мӕхи дӕр афтӕ настрой кӕнын байдайын, мӕхиимӕ ныхас кӕнын байдайын, куыд сӕ схъомыл кӕнон, афтӕ. Цӕмӕй хорз адӕм рацӕуой. Ну, тынг зын у. Хорз уӕвын у тынг зын, фӕлӕ алчидӕр сараздзӕн, цӕмӕй рост адӕмӕй схъомыл уой. Рост. Сӕйрагдӕр нӕниз, мӕстӕй та цӕмӕй уой рост адӕм. Йӕ раст адӕм зӕгъыс, ӕмӕ хорз адӕймаг ныртӕккӕ, ныры дуджы, ныры афоны, дӕумӕ гӕсгӕ хорз адӕймаг цавӕр у? Цавӕр хъуамӕ уа? Цӕмӕй раст уа йе мбӕлтты, йе мгӕртты хсӕн, йӕ хӕстӕджыты хсӕн, сайгӕ ма кӕна, зындзинад ӕмӕ циндзинады балӕууа йе ввахс адӕмы фарсмӕ. Ӕххуыс кӕна. Дӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕ? Ин ӕз сахӕм дӕн. Ну, ин кофтӕ зӕгъун, ӕз ахӕм дӕн. Ну, нӕ зӕрдин. Архайыс. Ома, ӕрдӕбон цы ранымадтай? Сахӕм дӕн, уый ӕвӕццӕгӕн, ме мбӕлттӕ хуыздӕр зӕгъджысты, мӕ хӕстӕджытӕ ин. Ома, фӕлӕ цӕй тыххӕй дын зӕгъын, ӕмбарын дӕ, дӕхи кой нӕ ракӕндзынӕ, тынг ӕфсӕрмытӕгӕнаг лӕппу дӕ, уый дӕр мын дзырдтой. Фӕлӕ йе рцы миниуджытӕ ранымадтай, ома, мӕ цот цӕмӕй ахӕм уой, ды дӕр уыдоныл хӕсты архайыс, цӕмӕй афтӕ уай. Чи зоны, орӕх нӕ войы, фӕлӕ йыл архайын, кусын мӕхиуыл, цӕмӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнун. Ӕмӕ цы миниуджытӕ ранымадтай, уыдоныл хъуамӕ хӕст уой лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр. Уӕлдай. Уӕлдай нӕу. Ну, ис ма дӕр сылгоймагӕн дӕр йӕхи хабӕрттӕ, фӕлӕ уыдон дӕр уыдонмӕ хонч, в принципе. Йер кӕд фӕзминаг миниуджытыл ӕмӕ фӕзминаг адӕмыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд уый царды мидӕг дзырдтам ӕртӕккӕ нӕ. Ӕмӕ дын ис, кӕй бафӕзмын дӕ фӕндид, кӕй хуызӕн дӕ фӕндид уӕвын, ахӕм адӕймаг царды мидӕг? Нӕлгоймӕгтӕ арӕхдӕр фӕзӕгъынц мӕ фыды хуызӕн. Кӕнӕ мӕ деды хуызӕн. Мӕ фыды хуызӕн дӕн. Мӕ дон ӕз та куыд фылдӕр ссарын, афтӕ дам фылдӕр йӕ хуызӕн кӕныс. Мӕ йын ну, уый Ӕхсызгон кӕй дын нӕ вӕййы, нӕ? фӕнды, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй нӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ фыды хуызӕн уа, цӕмӕй Ӕмӕ йӕ дӕ фыды куы рхъуыды кӕныс, уӕд уымӕ та ӕппӕты хуыздӕр миниуӕг цы уыди? Цы дзы райсис йе рдӕхицӕн? Мӕ фыд нӕ гӕд адӕймаг уыди. Афтӕ куыдӕй зӕгъон? Бирӕ дзурын нӕ уарзта? Нӕ уарзта бирӕ дзурын, вообще нӕ уарзта. Ӕз мӕнӕ къӕркъӕраг дӕн йӕ цуры. Фӕлӕ, ну, ӕз ӕй бахъуыды кодтон, Рост, рост адӕймагӕй уый ӕвӕццӕгӕн никуы никӕй нӕ фӕхъыг кодта. Алкӕмӕ дӕр фӕлмӕнӕй зыдта, ме йӕм фӕстӕмӕ дӕр ахӕм отношение уыди. Уый царды мидӕг сфӕлдыстады та Йӕ гыццыл раздӕр загътай, ома адӕймаг хъуамӕ ӕдзухдӕр йӕхиуыл куса, ӕнтыстдзинӕдтӕн кӕрон нӕй, иу ӕнтыстдзинадӕй иннӕмӕ бӕлла, ӕмӕ уӕддӕр ис адӕм, кӕмӕ кӕсгӕйӕ ахуыр кӕныс? Ну, ӕз хъус Дӕхицӕн фӕзминагыл. Ис мын ахӕм зарӕггӕнджытӕ, кӕдонмӕ уарзын хъусын, фӕлӕ афтӕ зӕгъынмӕ мӕ Уыдоны фӕнды хуызӕн. уыдон хуызӕн афтӕ нӕ зӕгъджынӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕз ӕз дӕн, уыдон та уыдон сты. Мӕ мӕнӕн цъус ӕндӕр уавӕртӕй, уыдон ӕндӕр уавӕртӕй. Мӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарон. Мӕнӕй дӕр нӕ фӕнды. Уӕд цы фӕнды къопиа у къопиа. Фӕлӕ оригинал та у оригинал. Мӕ ин мӕнӕ бирӕ зарӕггӕнджытӕн мӕнӕ ис тынг бирӕ хорз зарӕггӕнджытӕ. Мӕ сӕм фӕхъусын, фӕхъусын. Фӕлӕ сын сӕхи сӕхи аивад, сӕхи продукт сын нӕй. Зарын ӕрмӕстдӕр кӕйдӕр зарджытӕ. Мӕ сын ӕз ӕдзухдӕр фӕжурын, что уый раст нӕу. Уый тыххӕн ма ин Чидӕр ӕй азарыд иу сызарӕг. Ин ды куыд фӕнды ма азарай, уӕддӕр ӕй уымӕй хуыздӕр нӕ азарджынӕ. Уый зарӕг у, уый мӕ, мӕ дӕхицӕн ном дӕр не скӕнджынӕ кӕйдӕр зарӕгӕй. Дӕ ӕрбахъуыды кӕнджыстӕ, ӕрмӕстдӕр дӕхуыдтӕг цы саразай, ӕусы хабӕрттӕй дӕ бахъуыды кӕнджысты. Мӕ сын уый фӕзӕгъын, цӕмӕй Хуыцау дын балӕвар кодта курдиат, нӕ? Мӕ джы кус, архай, хъуыды кӕн, цы саразай. Ну, чи зоны, раст нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ уый мӕ хъуыды у. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ сын афтӕ фӕжурын. Мӕ уый инцӕ райсын сыдӕр зарӕггӕнджытӕм дӕр фӕхъусын мӕ сӕ сыдӕр моменттӕ сӕ райсын мӕхицӕн. Фӕлӕ чи зоны, мӕнӕн афтӕ ма рауайа, мӕнӕн чи зоны, мӕ ӕндӕрхуызон рауайа. Дӕхирдыгонау, Мӕхирдыгонау. Уый тыххӕн Ер цы фарстайӕн дзуапп лӕвӕрдтам, уый размӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд ӕмӕ ды хъулон хицӕн кодтай Сагкаты Валерийы йе сфӕлдыстад. Зынаргъ дын у? Тынг зынаргъ мын у, мӕ мӕнӕ ӕз ӕй куыд фӕзӕгъын, ин эстрадӕйы мидӕг райсӕм, уӕд Хуссар уыди Сагкаты Валери, Сӕгаты Суанты Ким. Мӕ академический зӕрдӕ мидӕг та нӕ ин Бӕцӕзаты Юрий, уый нӕ зонын. Ӕвидигӕ хъӕлӕс, нӕ? Хо, ин тынг нохуыр диссаджы хъӕлӕс ын уыди. Сӕмӕ уыди иссерын дӕр. Хо, мӕ Тъенортӕй та куы райсӕм, уӕд ирон зарджытӕм уарзын хъусын ноджы ма Хуыгаты Толикмӕ. Дӕр сӕ тынг рӕсугъд дзуры, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Фӕлӕ Сагкаты Валерийы сӕмӕ дих кӕнын, уый тыххӕй мӕ, во-первых, разный жанрты зарыди. Классикӕйӕ байдау ӕмӕ рокӕй фӕу. Мӕ сӕ фӕнды куы зарыдаид, уӕддӕр нӕ хъуыды кодта, мӕнӕй куыд азарон. Мӕн ам куыд амыдта, йӕ удӕй куыд амыдта. Зӕрдӕйы. Афтӕ йӕ зарыди. Ме афтӕ куы зарай, уӕд алкӕй дӕр барынджын. Фӕлӕ йын куыд фӕнды мӕнӕ рӕсугъд, афтӕ зар, афтӕ зар. Сӕйрагдӕр у, мӕ дӕм чи хъусы, уый йӕ бауырна. Мадам цӕмӕй мӕн афтӕ дӕсӕстӕм кӕса, мадам хъуса, мадам бара сӕвзарыс, уый, уый нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд рӕсугъд, уды, уды рӕсугъддзинад хъуамӕ зарӕгыл равдисай. Ме уый арӕзта. Цӕрккаты Валерий. Ды дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст дӕ, нӕ? Ды дӕр афтӕ фӕзӕгъыс, цӕмӕй... Ӕз ыл архайын, ир мын уайы, нӕ уайы, уый чи фӕхъусы зарджытӕм, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зарджытӕ, уайы мын ӕви мын нӕ уайы. Фӕлӕ йыл архайын, мӕнӕн дӕр уый сӕйраг уый у, цӕмӕй уыдолтыл мӕ мӕнӕ иу азы размӕ ме мбалимӕ, Мамиты Гришаимӕ благотворительный концерт сарӕзтам, ӕртӕмбыл кодтам цыдӕр фӕрӕзтӕ, диск дӕр рауагътам Сагкаты Валерианмӕ. Хуыцауы фӕрцы, кӕд нын рауаид, мӕ йын уӕддӕр сӕвӕрӕм сырд Хуссар Иры. Тынг ыл архайӕм. Ну, фӕрӕзтӕ нӕм уыйбӕрц не ртымбыл. Нӕй, горӕты мидӕг ын цӕмӕй сырд саразӕм, афтӕ. Йӕхи... О, йӕ номыл. О, йӕ номыл. Мӕ хуыцауы фарс кӕд нӕ къухы бафтид уый дӕр. Рӕстмӕ кӕнӕнт уӕ хъуыддӕгтӕ. Зӕрдиагӕй бацин кӕндзыстӕм мах дӕр не ппӕт дӕр. Уӕддӕр Сагкаты Валерийыл куы дзурӕм, уӕд бирӕ зарджытӕ акодта, фӕлӕ адӕмӕн уӕлдай уарзон сси Мады Майрӕм. Къух мыл ма сис. Сымахӕн уӕ хъӕлӕстӕ кӕмдӕр, кӕмдӕр ӕмхуызондӕр сты. Интонацитӕ дӕр, хъӕлӕсы уаг дӕр. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, иннӕтӕ йӕ куы азарынц, йе мӕнмӕ гӕсгӕ, макӕй зӕрдӕ мыл фӕхудӕд, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ Валерий куыд азарыд, афтӕ ничи. Разы дӕн демӕ, оригинал ӕдзухдӕр вӕййы хуыздӕр. Ды та, фӕлӕ ӕз аивадуарзӕг, нӕ? Иртасӕг нӕ дӕн, мӕ бон у ӕрмӕстдӕр зӕгъын, цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ цӕуы, уый. Ды та зарӕггӕнӕг дӕ ӕндӕр домӕнтӕм гӕсгӕ аргъ кӕныс. Ӕмӕ иннӕ артисттӕ куы азарынц Мады Майрӕм, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы? Дӕ уӕддӕр профессионалондӕр цӕстӕнгас схонӕн ис. Уд. Уд сӕ нӕ вӕййы. Нотӕтӕ ӕрмӕстдӕр, нӕ? Ӕрмӕст нотӕтӕ. Имӕ мочи фӕхъигат, фӕлӕ йӕ журын ӕргомӕй. Мӕн ӕз нӕйдӕр кӕд ма бошӕуын, мӕ дын афтӕ ма зӕгъон. Тынг, тынг уыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Мӕ кӕд ӕз ницы нӕ загътон, значит, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди. Я лучше промолчу. Уый тыххӕй мӕ ӕз мӕхуыдтӕг критика воспринимать кӕнын, алкӕмӕ дӕр байхъусын. Мӕнӕн и мӕхи мнение, ин алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр уый гӕнӕн нӕй мӕ сӕуалсы дӕр. Фӕлӕ мӕ дӕр байхъусджынӕн мӕ чи зоны, дӕр мӕхицӕн райсон, мӕ дӕр та ма райсон. Ну, ахӕм хъуыдыйыл хӕст дӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕхи сӕры мӕхцтӕ дӕр. Равзарыс ӕмӕ хуыздӕр цы у, уый райсыс. Шы мын журыс, уымӕ байхъусджын ӕз. Мӕм бирӕтӕм фӕзӕгъын, чи уыд мады мойрӕм, сӕмӕн нӕ йӕ дзурыс, мӕнмӕ гӕсгӕ дын хорз рауайджини, фӕлӕ у тынг уӕззау дзурӕг у фыццагдӕр. Куыд по техническим качествам афтӕ дӕр зын у, миӕсӕмӕй афтӕ илдӕр банкъарай йалы ныхас дӕр, йӕ мидис. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕм нӕмо нӕ сырӕзтӕн уыцы зарӕг. Рӕстӕг сӕуы мӕ кӕд дӕй къуымы азарон, нӕ дӕй азарджын. Абон сомой нӕ бон сывӕлдӕй. Афтӕ загътай, ома цыфӕнды зарӕг куы кӕнон, уӕддӕр хъуамӕ мӕхӕдӕг ӕй банкъарон, стӕй алы ныхас дӕр хъуамӕ бахауа, чи мӕм хъусы, уый зӕрдӕмӕ. Зын у афтӕмӕй? Ну, ерымыл куыд сӕуы фылдӕр ӕзтӕ, уос мын ӕнцон нӕ ӕнцондӕр кӕны. Мӕ цард бамбӕрстай, ӕмбарыс. Зындӕр уыди. Мой тыххӕй мӕ шорд, алы зарӕг дӕр у шордӕист. Мӕ кӕд ды шорды нӕ бахаудтӕ шыдӕр уавӕрты, уӕд дын зын бамбар у, бамбарӕн у шыдӕр хабӕрттӕ, нӕ? Фӕлӕ кӕд бахаудтӕ уже, уӕд у ӕнцондӕр. Ӕмӕ уый тыххӕн зӕгъын, ин ӕз бирӕ кӕстӕр хабӕртты бахаудтӕн, уже мӕм Ӕмбарыс сӕ, нӕ? Ин мӕнӕ реквием райсӕм, уый дӕр Соккоты Валерийы зарӕг. Мӕ ин уый куы фӕзарын, уӕд ӕз аздӕхын в 90-е годы вообще. Сабийы бонтӕй куыд ралис-балис кодтам иу къулӕй иннӕ къулмӕ, цӕмӕй скъоламӕ бацӕуай, обстрелтӕ ссӕуы, фӕлӕ скъоламӕ хъӕуы бацӕуын. Мӕ ус хабӕрттӕ, стӕй зиан зианы фӕдыл абон уый амардтой, сом ну, мӕ ус хабӕрттӕ куы рымысай, уӕд само собой дӕ зард дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Мӕ усы зарӕг ӕууыл у. Ин усы зарӕг куы зарон, ӕз инӕй чи нӕ банкъардта усы хабӕрттӕ, уый уымӕн зындӕр уыди азарын усы зарӕг. Фӕлӕ сылыстӕ росыдтӕн. Не зонын, хъыгагӕн или Фӕлӕ, ну, шы уыди, уый уыди, фӕстӕмӕ раздӕхӕн нӕй, нӕ? Царды хабӕрттӕ йӕхӕдӕг ничи взары. О, фӕлӕ ӕз абоны бонӕн нӕ нишал фӕсмын кӕнын, нӕ фӕсмын кӕнӕм, ӕз схъомыл дӕн Хуссары. Иу, иу бон дӕр, иу секунд дӕр нӕ фӕсмын кӕнын, уый тыххӕй мӕм уый уыди Куыдӕй зӕгъын, ну ӕндӕрӕй. Царды скъола. Царды скъола дӕр уыди, мӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уый Роз ӕз уырдыги нӕдӕр никуыдӕм растайн, ӕз уырдыги. Ӕз 2005 годмӕ, 2005 азмӕ уыдтӕн уым, мӕ хъуыды дӕр никуы акодтон, сӕмӕ ӕз уырдыги сыстон, мӕ ассӕуын искуыдӕм. Фӕлӕ скъолайы фӕстӕ университетмӕ бацыдтӕн. Юридикон факультет фӕдӕн, фӕлӕ мӕхи уӕддӕр нӕ уыдтон. Мӕ музыкалон хоххытӕ мӕхи сфӕкодтон, уый нӕ зыдтон, мӕ рафт-бафт кодтон. Мӕ мӕ мидӕгӕй та фӕндыдис ӕмӕ уӕддӕр Уӕддӕр ус Уый дӕ бӕллиц уыди? Фӕндыд дӕ зарӕггӕнӕг суӕвын? Уый мӕ бӕллиц уыди, мӕ йӕм уӕддӕр мӕ удӕм тырныдта. Кӕд ӕй не вдыстон, уӕддӕр ӕм мӕ уд тырныдта. Ӕмӕ дӕ бинонты та фӕндыд лӕппу ӕмӕ зарӕггӕнӕг? Мӕ фыд алы хатт дӕр Нӕ фӕндыд? Нӕ фӕндыд, наоборот ӕй фӕндыд, уый тыххӕй мӕ йӕ уыдта, мӕн фӕнды, мӕ ин мӕн дӕр куы бафӕрсин, чуд цы дӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рӕсой, мӕ сывӕллӕттӕ кӕй цы фӕнды росӕт, главное хорз адӕймагад, мӕ йӕ професси мидӕгӕт профессионал. Мӕ цы фӕнды. Ныр дӕ дӕ мад куы фены сценӕйыл, экраныл, уӕд дын цы фӕдзуры уый фӕстӕ? Цы фӕзӕгъы? Уже сахар ячик. Ӕз, ну, куыд ын ӕй зӕгъон, Ӕз сӕ сахур кодтон. Мӕ ныййарджытӕ дӕр, мӕ хотӕ дӕр нӕ уарзын комплименттӕ. Имын куы байдауын мӕн нӕ уарзын. Афтӕмӕй та афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, сфӕлдыстадон адӕймаг уарзы хорз ӕмӕ йын гыццыл буц ныхӕстӕ куы фӕкӕнынц. Мӕ йӕ исчи куы фены, мӕ мын уый стӕр фӕлмӕн ныхӕстӕ фӕжуры, уый, конечно, приятно вӕййы, фӕлӕ мын ин Хиуӕттӕ, Мӕ мод ин фӕнды зӕрмӕ, уӕддӕр мын хорз зӕгъджи мӕ мӕ Хорз. Ӕмӕ зарӕггӕнӕг та уӕдӕ куыд сты, кӕд ӕмӕ юридикон факультет каст фӕдӕ, уӕдта дӕ хъысмӕт аивӕдты училищемӕ куыд ӕрбахаста? Стӕй консерваторимӕ? Ӕрсадтӕн 2005 азы ардӕм, базонгӕ дӕн Аркадий Царионтимӕ, куыд уын ӕй зыдтон уже. Мӕ фыццаг концерт куыддӕр уыди, зарӕг зарыдтӕн ӕз уарзындӕу, мӕ Кокойты Борис ӕрбацыд дизайн ӕмӕ нӕ зыдтон. Ну, не зыдтон. Нырма ныр фӕзындтӕ. Борис, фӕлӕ. Мӕ мӕм ӕрбацыди, мӕ базонгӕ стӕм, мӕ дам, лӕппу хорз хъӕлӕсы хицау дам дӕ, фӕлӕ дам дохуыр кӕнын хъӕуы. Мӕ дам, училищемӕ бассӕм. Мӕ бакодта, мӕ къух мын афтӕ райста, училищемӕ бакодта, Бӕцӕзоты Светамӕ. Мӕ мӕм байхъуыста. Мӕ мын афтӕ сӕрдуджин экзаментӕ, мӕ табуафси расурӕм. Ӕз Хуссармӕ ссыдтӕн, дзӕбӕх сӕрдыгон бонтӕ уыдысты. Ме мбӕлттимӕ фӕсал кодтон. Мӕ мӕ ферох и. Афтӕ дзӕбӕх мыл ссыдысты уыцы бонтӕ ӕмӕ мӕ ферох и. Сентябрь схӕццӕ ӕмӕ мӕм Борис ӕрбазырдта. Сӕ лӕппу Сыбода райстой дӕ. Мӕ Басасты йыл? Зӕгъын, ферох мӕ насыдтӕн. Ай, куыд фидиссаг разындтӕ, куыд ӕвзӕр. Мӕ мын ахӕм ныхӕстӕ фӕзырдта, мӕ мӕм афтӕ ныфсӕрмытӕ дӕн, мӕ мӕм год ӕркасти, зӕгъын, ин. Мӕ ныччыдтӕн. Ныччыдтӕн уже октябры уыди мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ мӕ азарыдтӕн ма сын ихатт мӕ райстой. Нӕ экзаментӕй мӕ райстой. Ӕнцонтӕй дын рауад уӕдӕ? Дзӕбӕх алцыдӕр хорз фӕсахуырджы кодтон ӕртас. Стӕй Мӕскуымӕ ссыдтӕн. Консерваторимӕ. Ванойы афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, сценӕйыл артистты хсӕн зын у. Кӕм чи хӕлӕг фӕкӕны, чи ӕдзӕстуарзон у, кӕм чидӕр фыддӕрагӕн митӕ. Нӕ йӕ зонын, афтӕ у ӕви нӕ, уый нӕ зонын. Уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын, ӕцӕгӕйдӕр сценӕйы дӕхицӕн бынат ссарын зын у? Кӕд дын Хуыцауӕй лӕвӕрд у ӕрзӕй, уӕд дзы нӕй нисынӕй. Фӕлӕ, ну, ӕргомӕй фӕзӕгъдзынӕн, Ирын нӕм ахӕм бирӕ артисттӕ исы, мӕ мӕ сӕ артисттыл нӕ нымайын. Ну, чи зоны, зӕгъой, нӕ нӕ нымайыс мӕ, нӕ ма нымай, фӕлӕ, ну, нӕ сӕ нымайын артисттыл. Стӕй сус... О, зӕгъ, зӕгъ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ цыфӕнды хабары лӕуд куы уой, уӕддӕр хъуамӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ райсай. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕд дӕуӕн хъуамӕ уа бар, цӕмӕй ды ирон театры сценӕмӕ рахизай ӕмӕ исты азарай. Фӕлӕ кӕд стӕр фӕндаг ссардтай студиомӕ, басыдтӕ, стӕр зарӕг афыстай, дӕ хъӕлӕс дын барӕсугъд кодтой, стӕй ӕрбастӕн под фонограмму зарыс ирон театры сценар. И мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу раст. Фыццагдӕр нӕу раст дӕхимӕ. Аивадуарзӕгмӕ дӕр. Нӕ, фыццаг дӕхи, дӕхи сойыс, сӕмӕ сойыс дӕхи, стӕй та адӕмы сойыс. Стӕй райсай билеттӕ фӕуӕй кӕн, мӕ сараз сольный концерт. Мӕ сӕ под фонограмму зарджытӕ дӕр. Я бы вообще это преследовал законом. Мӕ ныхас мын айста, ёмӕй фӕрсинаг уыдтӕн. Ныртӕккӕ бирӕтӕ зарынц фонограммӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕ залты уӕгъд бынат нӕ вӕййы. Уымӕ федтат. Цӕмӕн афтӕ у? Уымӕ уый зоны, цӕмӕн афтӕ у. Закъон нӕй. Закъон нӕй мӕ Куыд уын Иннӕ афтӕ нӕ бакӕнджын. Во-первых, мӕ билеттӕ тыххӕй никӕмӕн ауӕй кӕнджын. Уый рос фыццаг. Дыккаг, от фонограмму нӕхъӕн сольный концерт ауазай. Мӕ дӕ билеттӕ уӕй кӕной туджиоргъӕй адӕмӕн. Уый тыххӕн хъуамӕ сисой ме сбадын кӕной. Уый тыххӕн мӕ сывӕлдой. Это афера. Афтӕ нӕ. Адӕмы фӕсайдтой, дӕхсӕн ӕхсӕв бакуыстой. Мӕ йӕ бирӕтӕ рачахстой уыцы момент. Мӕнӕ уый тыххӕн бирӕ систы зарӕггӕнджытӕ. Бирӕтӕн сӕсгом нӕй, сӕсгом ын нӕй. Сӕйрагдӕр у, студийы афыстой, стӕй билеттӕ кодтой, мӕ ӕхсӕв бакуыстой. Стӕй сусӕггаг дӕр нӕу, бирӕтӕ сценӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕхца бакусынмӕ ӕрбацӕуынц. Мӕ ирос нӕу, аивад хъуамӕ уарзай. Аивад. Ма аивад куы уарзай, уӕд дӕхиуыл дӕр кусджынӕ, мӕ дадӕмы дӕр нӕ фӕсайджынӕ. Вано, ды зарыс эстрадон зарджытӕ дӕр, классикон уацмыстӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр дын дзы чи у? Хӕстӕгдӕр мын стиуыл дӕр. Уый тыххӕй мӕ раззагъгӕ кӕрӕдзи тынг хъыгдарынч. Ин Хъӕлӕсыл дӕр фӕзыны, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хъӕлӕсыл дӕр фӕзыны, уый тыххӕй мӕ бынтонджы разни мышцатӕ кусы чи эстрадӕйы, стӕй классикӕйы та бынтон ӕндӕртӕ мӕ мӕ хъыгдарынч мын фӕлӕ сӕ уарзын. Ӕз опера дӕр уарзын тынг, фӕлӕ эстрада дӕр уарзын тынг. Уый тыххӕй мӕ растӕй куыд зӕгъон, уый у мӕ аивад, мӕхи аивад эстрадӕйы мидӕг. Ды куыд дын зарӕг, афтӕ йӕ кӕныс, нӕ? Ну, ӕз ӕй ну, авторимӕ иумӕ. Аразын. Мӕстӕй Нӕуидӕр сыдӕр аразын, особенно ирон ӕвзагау сыдӕр зарджытӕ, ирон ӕвзагыл сыдӕр зарджытӕ сарӕзтай нӕ, мӕ дон баззайыс. Эй, махӕн куы нӕ ныууагътаиккой Сокаты Валери, Суанты Ким, сӕ ивад нын куы нӕ ныууагътаиккой, уӕд абон мах сӕмӕ хъуыстаиккам. Нӕ нын уыдаид сӕмӕ хъуыст. Мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй мӕ фӕстӕ ныууазон мӕхи аивад. Классикӕ, классикӕ никомӕлджин. Уый алы хатт дӕр зарджысты мӕ ивджысты. Иутӕ иннӕты ивджысты мӕ зарджысты. Фӕлӕ мӕнӕн абон ссо мӕ бон саразын, уый чи зоны, мӕ райсом дӕр исчи ма сараза. Митхӕн, ну нӕй дӕр мӕм интересный кӕсы. Ин Бӕрӕг дыл вӕййы. Афтӕ тынг интересный Зӕрдиагӕй сӕ кӕй фӕзары се ппӕт дӕр, уый ӕхсызгон вӕййы, стӕй бӕрӕг у. Ӕмӕ уӕддӕр алы сфӕлдыстадон адӕймагмӕ дӕр вӕййы бӕллицтӕ. Дӕумӕ дӕр ӕнӕмӕнг сты? Ацы тӕккӕ сӕйрагдӕр бӕллиц цы у? Цӕмӕй сахуыр зарын. Ардӕм куыд загътай, афтӕ иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ хизгӕ, нӕ уӕлӕмӕ. Ома бирӕ классикон зарӕггӕнджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕн фӕнды уыцы театры сценӕйыл азарын, уыцы театры акусын. Дӕумӕ дӕр ис афтӕ? Ирнӕй раст куы зӕгъон, Нӕй. Нӕй. Ну, ин отказ дӕр не скӕнджӕн, фӕлӕ ин афтӕ зӕгъун, мӕнӕ уый тыххӕй мӕ мын ин мӕ бон уыди Мӕскуыйы баззайын. Мӕ профессор, ну, раст нӕ куы зӕгъон, тынг мыл тыхсти, нӕ йӕ фӕндыдис ӕмӕ ӕз Мӕскуыйӕ рацӕуынмӕ иу театрмӕ мын исарӕзта прослушивание, стӕй иннӕмӕ, стӕй иннӕмӕ. Мӕ джырмӕст иумӕ босыдтӕн. Иу театрмӕ босыдтӕн мӕ мӕ райстой. Куыд райстой? Загътой мын, рашу. Как раз Ома нӕ хъӕуы Герман, пиковый дома нам Венайӕ иу режиссер хӕссы, мӕ нӕ хъӕуы Герман, вы нам подходите. Мӕ охӕм профессорӕн йӕ шинӕн кӕрон нал уыди, мӕ росыдыстӕм, охӕм Мӕ йын афтӕ зӕгъӕн, Борис Николаевич, извините, но я не буду петь Германа. Как? Мохӕм, мӕм афтӕ смӕстыгонд мӕм мӕ Герман тынг уӕззау партия у. Мӕ иу ӕртӕ бон росыди охӕммӕ. Ӕрбосыдтӕн охырмӕ мӕм афтӕ кӕны. Ды дам зондджындӕр разындтӕ мӕнӕй. Ӕз дам дӕ не нгъӕлдтон, ӕз дам афтӕ ӕнгъӕлдтон мӕ дам уый тыххӕй мӕ йӕ бамбӕрста, ну, что нӕй гӕнӕн Германӕй куы байдауай зарон. Кусын дзы бирӕ хъӕуы. Им мӕнӕ куыд драматический театр ӕрбасу ӕмӕ Отелло ахъаз фыццаг. Мӕ дын стӕй дарддӕр уже нишоли хъазинаг. Мӕ уый раст нӕу. Цъусгай-цъусгай ссӕуй уӕлӕмӕ. Мӕ, мӕ ум дӕр нӕ базудтӕн, уый туххӕй мӕ ахъуыды кодтон, рахъуыды кодтон, бирӕджы баззадтӕн Мӕскуыйы. Фӕлӕ Ирыстоны мӕнӕн мӕ удӕн мӕ, мӕ удджы улӕф. Сӕйрагдӕр уый, ме ввахс адӕм, мӕ уарзон адӕм, ме мбӕлттӕ иуылдӕр сты мӕ Мӕ фарста мын айстай, Иван. Мӕ у алцыдӕр у хорз. Стӕй Стӕй ирон зарджытӕ дӕр мах куы нӕ зарӕм, уӕд Мӕскуыйӕ уырыссаг не ссаджи ӕмӕ сӕ нӕ зарджи. Мӕ та ногӕй афӕрсон, дӕ репертуары уырыссагау зарджытӕ нӕй уырыссаг ӕвзагыл? Ӕви ис? Кӕд ис, уӕд хӕрз гыццыл. Тынг цъус. Фылдӕр сты иронау. Иу зарӕг Уый Мады тыххӕн мӕ ма мын ерын ис ног зарӕг Цхинвалыл. Стӕй черкескӕты тыххӕй, нӕ? О, ӕмӕ уый дӕхицӕн ахӕм нысан сӕвӕрдтай, уымӕн афтӕ рауад, иронау, мадӕлон ӕвзагыл, ирон культурӕ хъӕздыгдӕр кӕнын. Ерын, вообще мӕхи афтӕ фӕнды, мӕ фылдӕр зарджытӕ хъуамӕ уой ирон ӕвзагыл, нӕ? Хъыгагӕн нӕуи дӕр не взаг мӕлы, кӕд афтӕ ӕргомӕй журӕм нӕ, ӕмӕ уый тыххӕй мах фылдӕр хъуамӕ тыхсӕм, цӕмӕй иронау, иронау, алцыдӕр иронау. Мӕ Мӕ мойры нофтӕ цӕмӕй ну, бирӕ хатт фӕхъӕуы мӕ иннӕ горӕттӕм ацӕуын, нӕ? Мӕ ахӕм хъуыды мӕ рсыдтӕн, цӕмӕй мӕ зарджытӕн аразон тӕлмац уырыссаг ӕвзагмӕ. Мӕ мын цӕмӕй уый оригиналтӕ иронау, фӕлӕ мӕ йын искуыдӕм Искуы бахъуыд, бахъуыди. Цӕмӕй иронау дӕр фӕзарын, ин-иу куы ахуыр кодтон, уӕд-иу иронау, ирон зарджытӕй бирӕ зарыдтӕн Мӕскуыйы. Уый тыххӕй мӕм фӕндыди, цӕмӕй цӕмӕй афтӕ монгъӕлой у мӕ мохмӕ нӕй нӕхи аивад нӕм нӕй. Мӕ-иу сын зарыдтӕн ирон зарджытӕ Ӕлборты Феликсы лирикон Дӕумӕ бӕллын мӕ хуры хай, уарзонмӕ. Мӕ сын урхусы зарджытӕ зардтӕн мӕ ме сымах ин зын у нӕ мӕ ин афтӕ фӕлӕ-иу афтӕ-иу ӕрбозтысты зӕронд устытӕ мӕ афтӕ Какая красивая неаполитанская песня! Мы ее раньше не слышали. Ну, это не неаполитанская песня, говорю, это остинская песня. Да вы что, у вас такие красивые песни. Мӕ диско ты мӕ. Мӕнӕн то хсызгон уыди. Уый тыххӕй мӕ. Парахат кӕныс. Мах, ихотмӕ зӕгъын, мах сӕ куы нӕ дзурӕм. Мӕ цӕстӕй мах куыд азарӕм, Бӕцофтӕ нӕдӕр иу уырыссаг азарджи, мӕ ӕндӕр адӕмтӕ ничи. Уымӕн ӕмӕ ӕвзагӕн, ӕвзаджы ад ӕмбарын хъӕуы. Ӕвзаг дӕр ӕмбарӕм мӕ уд. Ема мӕнӕ ирон героикон зарджытӕ нӕ? Уыдон дӕр ирон, ирон сӕ куыд азар, афтӕ сӕ ничи азарджи. Уыдоны дӕр бирӕ уарзыс, нӕ? Уыцы тематикӕйыл зарджытӕ. Тынг сӕ уарзын, фӕлӕ сӕ Ирын мӕн афтӕ фӕнды, мӕ сӕ ӕз цъус ӕндӕр руаджы райхалон. Афтӕ цъус современно дӕр. Эстрадон хуыз, нӕ? Нӕ, эстрада схонӕн дӕр нӕй, фӕлӕ. Мӕнӕ тагъд Хуыцау фӕрсы, Муратимӕ рауадздзыстӕм фыццаг зарӕг, Мураты фыст зарӕг, уый Иры хъайтартыл. Мӕ йӕм бакӕсдзыстӕм, адӕмӕй куыд айсдзысты. Мӕ стӕй уже бӕрӕг уыдзӕни. Шы нӕ сарызтам раст, ӕви рауади хорз, бӕрӕг уыдзӕни. Мӕ усы хаххыл архайдзыстӕм, мӕлсӕрджыстӕм. Фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды, у ин базар мӕ динийӕтӕ бахъырной, Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй музыкатӕ сӕвӕрӕм. Ну, мӕн афтӕ современно, цӕмӕй афтӕ нӕй, мӕнӕй рэп нӕ, фӕлӕ цӕмӕй рӕсугъд рацӕуй. Ну, Ир дзурыс ӕмӕ дӕм чи хъусы, уыдон дӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕ фӕуыдзысты. Ирон ӕвзаг уарзыс, ирон культурӕ парахат кӕныс, ирондзинад ӕмткӕй иуырдӕм цы хауы, уый дын ӕхсызгон у. Дӕхи хоныс ирон. Ирон чи у? Ирон чи у? Ирон чи у? Цавӕр адӕймаг у уый? Ирон. Йе взагӕн чи аргъ кӕны? Йӕ йе гъдӕуттӕ нӕ чи зоны, мӕ сӕ чи хъахъхъӕны. Йӕ аивад чи зоны, мӕ чи уарзы. Стӕй, ну, куыд ӕй зӕгъ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон, иронӕй хъуамӕ райгуырай. Иронӕй, ну, не суджынӕ иронӕй хъуамӕ райгуырай. Не, не, нӕ зонын, куыд ӕй райхъуы, фӕлӕ ин Тугӕй хъуамӕ рахӕссай, не? Ӕз Дӕ фыдӕлтӕй. Хуыцауӕн бузныг зӕгъын, мӕ ӕз райгуырдтӕн иронӕй. Мӕл сӕрбӕрзондӕй алы хатт дӕр алкуы дӕр зыдтон, мӕ дӕн ӕз ирон. Мӕ даже Москвайы мӕ бафарста иу профессор по актерскому мастерству. Мӕ ахӕм аудиторийӕ бадтыстӕм мӕ Ну, мӕ мыггаг бафарстон, чи дам дӕ по национальности, ирон. Вот так вот, о, Осетия – это родина великого Тхапсаева и Ватаева. Мӕ машинӕйӕн кӕрон нӕ уыди. Афтӕ, афтӕ сӕрбӕрзонд уыдтӕн мӕ иннӕтӕ та уырыссӕгтӕ нӕ, мӕ кусӕгтӕ мӕ. Афтӕ ӕхсызгон мын уыди, зӕгъын, зонын чысылдӕр такого Отелло, говорит, не было второго, вообще вы не представляете, говорит, мохӕм, охӕм ӕппӕлцӕ фӕкодта, уыйбӕрц фӕкодта сӕ кой нӕ. Афтӕ, зӕгъгӕ, тоже экзамен дӕр нӕ нӕ сыздӕхт кодтон, афтӕ нӕ нывӕрд. Сывӕрдта Ӕмӕ ды дӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыдытӕ куы фехъусыс, ахӕм адӕмӕй исты рӕсугъд ныхӕстӕ, уӕд алы хорз адӕймаг дӕр йӕхицӕн хӕсыл сӕвӕрдзӕн, цӕмӕй уа аккаг кӕстӕр. Нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ууыл кусыс. Архайыныл, куыд мӕ кӕд мын алы хатт нӕ вӕййы, уӕддӕр ыл кусын, цӕмӕй мын рауайа. Ин иронау дӕр, ну куыдӕй зӕгъон, ин бынтон рӕсугъд нӕ журын, ин бирӕтӕн фӕхъусынмӕ сӕм хӕлӕг фӕкӕнын. Мӕнӕ куыд рӕсугъд журын. Мӕ фӕлӕ ӕз, ну, стӕй Хуссары мах ӕндӕргъуызон журӕм, гыццыл нӕм цыдӕр ӕндӕр ныхӕстӕ и. Нӕ, ам сӕгатӕ цъус ӕндӕргъуызон журынч. Фӕлӕ бирӕтӕ афтӕ рӕсугъд фӕжурынч мӕ сӕм афтӕ куыд бирӕ. Ӕмӕ дӕхи загъдау, адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд алцӕуыл дӕр сахуыр кӕнӕн ис. Нӕй, мӕ, мӕ кусын. Кусыс, зонын ӕй. Зонын ӕй. Ирон ӕвзаг дӕр мӕхицӕн райхалон ног ныхӕстӕ, мӕ цӕмӕй ӕгъдӕуттӕ дӕр алцыдӕр зонон. уый кӕй нӕ фӕнды. Тынг ӕхсызгон мын у, Вано. Раззагӕй ныры онг афтӕ комкоммӕ ӕмӕ дзӕбӕх зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Абон фыццаг хатт сӕмбӕлдыстӕм афтӕ, ӕмӕ не хсӕн зӕрдиаг ныхас кӕй рауади, уый мӕн уӕлдай ӕхсызгон у. Ӕмӕ ма иу ӕхсызгондзинад, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн. Мах нӕ уазджытӕн лӕвар кӕнӕм гыццыл дӕгъӕлтӕ. Хуымӕтӕджы дӕр дӕ равзӕрстам йӕ цы дзаума, ӕвӕццӕгӕн мӕ ды дӕр бамбардзынӕ. Дӕгъӕл йӕ ахӕм дзаума у, ӕмӕ дзы цыфӕнды дуар дӕр байгом кӕнӕн ис. Цыфӕнды фӕндагыл дӕр, зӕрдӕйы дуар уа, сфӕлдыстадон фӕндаг уа, ӕнкъарӕнты дуар, кӕнӕ мӕ цавӕрфӕнды дӕр, ӕрцӕлӕг иуылдӕр не рхъуыды кӕндзӕн. Абон куыд ӕргом уыдтӕ, куыд ӕнӕхин, зӕрдӕрухс ӕмӕ цӕстуарзон, йӕхӕмӕй ма бирӕ-бирӕ азты у. Дӕ курдиатӕй адӕмӕн дӕхи бауарзын кодтай, ӕмӕ дын ацы фӕндаг дарддӕр ноджы ӕххуысгӕнӕг уыдзӕн, цӕмӕй дын уа уӕрӕх, парахат ӕмӕ дӕ канд Уӕрӕсейы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ дунейы аивадуарзджытӕ куыд базоной, уый. Уӕвгӕ, сфӕлдыстадон адӕймагмӕ бӕллицтӕ, фӕндтӕ бирӕ вӕййы, нӕлгоймагмӕ ноджы фылдӕр, уыимӕ ма хӕстӕ дӕр. Ды та дӕ хорз кӕстӕр, дӕ бинонтӕн, аккаг кӕстӕр нӕ хистӕртӕн ӕмӕ ирон культурӕ дарддӕр рӕсугъдӕй чи хӕссы, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд. Ай та дын ӕххуысы фӕрӕз ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй айс лӕварӕн. Ӕхсызгон. Ӕмӕ ма дзы мах бауагътам ахӕм тых, ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи дары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ды та фӕндаггон дӕ. Бузныг дын, иу хатт ма кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, зӕрдиагӕй кӕй аныхас кодтай, мӕнӕн та уӕлдай ӕхсызгон, ӕнӕхин кӕй дӕ ӕмӕ кӕй ницы басусӕг кодтай, уый. Бузныг. Стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ адӕймаг Бекъойты Вано.